patina dele tua le de ya fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Ya lava de rofa mana mana yo le tua. Te ina mai le tau soi fua mana mato wola. Tato tio mai se tato fa pitaya le tua. Tato mai se tato ave le inga le tua. Wa ia lava le tua e o le inga. Le su mai mo sau. Oia le tangata te fia manuia. Oia le tangata te fia manuia wa laina su mai mo sau ai le ia fia. Pero te papea tuai le kalesi amuia oe wa sau. Amuia au sau. Wa le lava yaso atoa sa fa ngai ta to manga luenga. Wa onga tiu te mafi au tono ainga. Ole ne yaso tasi tato tio mai tato te tapua e mo vi le tua. Wa ole tua o le tua lofo o le tua anga le. Amena le tua mai sa pace di le tua le ya fiapi. Amen. Hallelujah. Ya e ui foi on tato le ma puta mana tato ma tua fale nganga. E wa sia fia ra vai tato. Lo ia foi la ua ni foi o. Tuangia pare kale sia me foi la bala au paia. Sai foi au na le tua. Bala au le tua. Ya. Oi tato ya. Moni lavo ma Sauniga pare tangata le rofo residence. Ai pule lava le tua. Fai le moto, fai foi le matua. E poi na fetarai le tua na fionga paia fai la unga. Nei se tasi pule le nganga ta ofia le nganga. E nei foi se tangata I roa le aso e oti ai. Ameni. Hallelujah. Au tatou le feola. Tatou baba ai le tua. Tatou baba ai le tua po la fina ngalo le tua mo e mau. Amen. E maua mai e tua tatou tatou ngalu lua pea. E fon tatou baba ai se tatou au au na foi le tua le uma soi fua le ola ono le vala au paia le tua. Amuia le au na vala au mai le tua au fa pea lava ona fai. Amen. Leo te fata aro fa tuai le fiafi ile paia ma le mamalu le tatou e karesia. Sui sunga pe au langolanga mo la tu faritua. To ino mo la tu faritua ti akono to tamama ti akono ti na mo la tu ainga. Tamama tu ma ti na ma tua. Ai me se fo se tasi mo fai on tatu ma futa le nei ya fia. Fata lo fatu le suafo Yesu Kristo. Watu ua foi lo mota me se onisho me te ai. Ai fa fitai o manu malo le musu musunga le nganga paio le tua. Wa sa wai te tono le falo le tua. Se o tatu pa fitai le tua le nei fiapi. Hallelujah. Ma se o tatu mai se fa fai le inga le tua. Wa io le tua o le inga. Amen. Te vara o tua le tatu e kalesia tatu tu lai mai. Amen. Tatu Sauniga tu se tatu wala awina le mana le nganga paio la wa fio e sawe paulu pale tonu oi ma. Wa no ma le nganga paio le tu e fai fua le maptanga lan fa na le ne pia. Me le fa pe atu lo roto atoa. Tu atu tatu ngata atoa. Te o tatu atu te mo moni atu. Le bi inga le tu le ne pia. Hallelujah. Tatu atu. Tatu pese hallelujah. Tu lo roto a toi le tua le ia fiapi. Wow, tu I oluma mo Sauniga. Malanga. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Tu fata si wa aole ne kiapi. Patele e lau pati a te ele ne kiapi. Langona le mamalu ma le paia o le atua le apiapi le nei wa fio mai le anganga paia. So tu fata si wa aole ne kiapi. So ave e so taulanga pati. Ma alanga e paia oe anganga paia le atua tolu tasi paia.
Le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga sa. Le atua lo tātou tāpua, lo iai o ia le mea nei. A o si ia yo au ia te ia mata pena lau taulanga whaawhitai. Wana o le o se whaawhitai, a o le taulanga whaawhitai. Ma le ta ele o lo loto le nei e piafi. A o si ia yo au pa ia te ia. Ma e ma fau atu I le alofa ma le anga le leo le atua. Ma lona wha maoni lo soi pua ma lo tātou kola. Se ia o mai le nei e piafi ta pena ia lo loto. A o e pese atu le nei pese. O lau le pese. Lift up oh lava lima, oh lava aolo si atu ia te ia. Hallelujah Jesus. Sa ai ma fai lo ia lo loto ia te ia le nei. Ulu atu I fai te toa ma le whawhetai ma le taulanga vi inga. Lift it up, team. Come on, one more time. Lift up your hands. With my hands lifted up. Hallelujah. And my mouth filled with praise. Thank you, Jesus. With my heart of thanksgiving. Si elo leo le ni afiafi. Mawalunga lava. Malo loto wa mawalunga le loto whapetai mai whape atu. I will bless thee, O Lord. Hallelujah. I will bless thee, yes, Father. O Lord. With my heart of thanksgiving. Hallelujah. Si ai lo leo ia te ia. Si ai o au pa ia ma le loto whapetai. I will bless thee. Oh yes, Father. Yes, Jesus. I will bless thee. Yes, from the bottom of your heart tonight. With my heart of thanks. Come on, church, sing one more time. I will sing. Praise. I will bless thee. Come on. Mai lo loto ma le tae lo fatu. Sing one more time. I will bless thee, O Lord. Oh yes, Jesus. I will bless thee, O Lord. Hallelujah. With my heart of thanksgiving. With my heart of thanksgiving. Hallelujah. Sauni le alanga lau whaaftai ia te ia le nia. Pese o ia te ia le nia fiafi. Whailoa ia ilu loto ma sa saa ia te. Hallelujah. Alanga o ia te ia le nia fiafi. O lo wamano le nei whaafetai o ilo watua. Whailoa ma sa saa ia ilu loto ia te ia mea wa whaia. I lona whaamaoni ma lona anga le lei. O lona mana whaamalo lo lana whaasao lo tonga. Whaafetai le mana o le toto le whiangainga. Tauani o turuina I tātou le whaatua tua. E ala le suafa o Yesu ke riso. Le suafa o tātou mawai le ola. O le ola lama le e whaamamau. Whaafetai o ia te ia I me wa whaia. Tono lo ainga o ngāruenga o haonga o tiutin o whaia. Whaafetai le mana ma le whaunga. Whapetai mea lofa o wha mea loko I nei lo soi pua ma lo wola. Le maa losi o le wha maa lo longa. Whapetai I le tamau ainga o wha tamau ainga I lo whale lo panua. O lo mea o lo e nofu ai. Whapetai le anganga wha ia o I o lo tātou pesoa soa ane sili. A wai leo le maa losi e leo le pita. A o le anganga pa I o le atua o I o lo nofu te tonu ia I tātou. O lo iai ai tātou. O lo I lunga ia te I tātou. Whapetai o ia te ia lana upu. O le upu le ola. O le sua susu e le sui. O le pelu e patau ma ai o nei tu. O le sulu o tātou vai. O le malamalama o tātou wala. O le pelu o le anganga. Le upu lava le umai wai le malosi. Kātou te whapetai ai le atua. Hallelujah. I le malosi ma le ola ma le tama ainga wha le anganga. Ua tātou maua mai o no ke riso Yesu. Au e pese ai mai toi whapeati a te ia. I will bless Jesus.
Hallelujah. I will bless thee, O Lord, with my heart of thanksgiving. I will bless thee, O Lord, with my heart of thanksgiving. I will bless thee. O si le lunga wa aole ne pia pia ma fa tele e lau taulanga pati a te ia. Hallelujah. Fa tele e lau pati a te e lo tamale ne pia. Lo atua le ne pia pia lo ali o lo faola. O la mātou taulanga pati le alo mātou atua fai lo alo mātou nganga fa pita. Mai le taele o mātou loto e fai e o mātou ulu. Lo fa maoni ma lo wanga le le ie. Le se upu le se ngana me fai ona fa upuina. Now, no matter what we say thank you, Father. Thank you so much, Father God. We give all the glory, Lord. In Jesus' name we pray. And all God's people say, Amen. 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 Give a big smile. Hallelujah. High five to you. Nice to see you in the presence of the Lord. Man, you all look good, man. You look amazing, you look pretty. I've told you to more. Amen. Come on, team. Give a smile. God is good. All the time. All the time. God is good. That's how we follow you over. Fia. I say, I make a vika. Give you a fia over me, Marco Kiol, follow you over. Amen. My fear, I am so glad. I am so excited. When they say, come on, let's go to the house of God. Amen. Why? God's there. The presence of the Lord's there. Amen. But remember, I remind you, you and I, the temple of the Holy Spirit. Amen. Amen. But now, hey, remember, ele koe mau le fiafi ringi. E ese mai fo ringi e fiafi uma. Kele koe mau. E uma lo le mongoko angele la. Uma fo le aso ringi. But remember, every areas of your life and our life, man, enjoy. Give a smile. That's what King David said. Ke ala usu le kai au ke fia ke ka pua ile ko. I say, you never know your next 5 minutes. What's happened now? Gents, look at the word now. But you and I, look at the word of God now. Amen. God is good. All the time. God is good. I saw the follow you over. Amen. Come on, team. Are you ready, team? Come on, team. Let's go. I saw the follow you over. Lift up your hands. Oh, let's tell you, let's pino, let's do all the pele que riso. Come on, let's go. Mea isa le pale Yehova sisi oliva langa isiona eleo yo mafua no malosi aole atua e fama Batalo for the neighbor. Say something to him. Say something. Come on, I sound for the Yoba. Elemente uyai. Sing one more time. Come on, gents. Lift up your hands.
ia pepese. Tumalunga siva, come on, che. Tumalunga siva, come on. Oh my, oh my, oh my. Come on, oh my God, come on, give me so, hallelujah. Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, Sisiva, Papipia, Tatomata. Oh my, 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 Sisiva, Papipia. To my lunga, Siva, come on. My luma esiba lalo patapati alalanga pepese iletu alelani abatumi no lava la siba le piapine panedeina my luma esiba lalo patapati alalanga pepese iletu vai a siba, come on, man. Siva, let me bring you. Siva, hey, Pati, wow, hey, Siva, manaya. Oh my, howdy. Oh my, oh my, oh my. One more time. Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my, Sisiva, Papipia, la Tatomatai. Siva, Siva, Mai, Siva, Siva, Mai, oh my, Sisiva, Papipia, la Tatomatai. Siva, Mai. Siva mai, Siva mai, oh my Siva, Papipia la Tatomatai. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ave sa pati lo tu ale ne pia pi patele lo pati me alanga. Bi ole tu pai. Hallelujah, hallelujah, Father. Sauniga lo ati le mesi silo na pai ma lo lotso le ne pia. Hallelujah, ma epese ati ele ne pia pi o la le epese ya te. Hallelujah, wa yo le tu pai o yo le tu mama. O yo le tu mama. Siya wa au ya te ele ne pia. Siya wa ao mai tue pese ati ai. Sala mai le langi le malu le matautia ma le sisili eso le ati. Pali le bani mo ni mo ngalu ngao na ao malona fa ma. Awe tau tino ai ati le ni pia pi mai pese atu mo fai lo. Hallelujah.
ai lo leo le ne pia. Alanga tu ya te. Hallelujah. Sing agana le se upu pese ya hallelujah. I lo into Saudi alanga lo vinga ya ti Hallelujah. Saudi best Saudi batula winga ya te hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Be oil to a pat. Pafo ya tule winga le fama nule faneta. Esili sili lava. E mamalu. E pai oil to a mamana. Le to a five. Le tua mai le bavai o atu le favava. Pafo ya tu le vinga in la uapio. Oh sana, hallelujah. We give all the glory, Father. We praise your name, Jesus. You are worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah. Eta tau le vinga. Via lo sua papa. Oh, sana, hallelujah. Fanele no le tua manos. Hallelujah, Father. Eta taule vinga ya te oe. Via lo sua fama. Esili sili la mau. E mamalu. E pa io le tua. Sala mai le langi lo mamalu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Before to oil in your fiaf. I say vai panoa te to tulia tu ai mai tapo ya tu lo tu le. For to oil matapo yatu lo tama le fiafile. Ma wole ava no fa auro te to tuli. Awa e for tuli vai uma te o watu e lau faiva uma. Le mamalu le pa ia le sinis. Wa o yo le tu e te tau ya le vi. Fane ene e oilo tama le fiafile. Fani ene ina lo suafa o e te tau ya te. Le vi inga, le famanu, le fani e tara. Hallelujah, Father.
ia ta tau ia le vi. Le tua mamalo pa ia e sili sili la voi. Jesus, Son of God, we worship you. Jesus, Son of God, we worship you. Precious Lamb of God, we worship you now. Time. Precious Lamb of God, we worship. Precious Lamb of God, we worship you. Precious Lamb of God, precious Lamb of Jesus, the Son of the living God, we worship you. We bow down. We honor you. We bow down. We honor you. And we praise and worship you. The Son of the living God, our Lord, our Savior, our Redeemer. You deserve the glory. You deserve the praises and power and dominion belongs to you. We worship you tonight. Precious Lamb of God, we worship you. We glorify your name. We praise your name. Name of Jesus, the Son of the living God. Your name above all names.
Mato we for you luma, mato fanene. Fire yellow swafa seed. Let to a paia, let to a mamalo, let to a mamana, let to a abra amo isa ako mayako, let to o Israel, o le na foya le langi malilalangi, e foya te o e tuli mai oma, e tau tau lau fiva uma lo mamalu, lo paia lo malosi maloma tauti, wana oe, wana o lau fi. It's a tau ya levi. When I allow a few, it's a tau ya le famanu le fale tanga. Nei say yo le fa. Hallelujah. Olo ya yo yele ne fia. Afio yo yele me ne. To sit by for yet. O le li o le file mo. A o malua to lona ngat. A fane ne ya to lona swaf. It's a tau ya to yele. Onai bi lu te ma. A lo fia fio a yele me ne o yai le tu le o ngat tonu le ne fa. Sila o tato roto fina. We declare that word, sing that song, you are the Alpha and the Omega, hallelujah. And Omega. Yes, Jesus, we worship you. Ala watu malfa alo le ne fia fita to tula I mai le ne fia fi, hallelujah. Si ya yo au ya ti le ni fia fi ma fai lo o ti. O ya lava le alef le omega. Wana o ya te tau ya le ni inga le fa manu le fa et. And lift up your hands and sing that song. And that's your word from your mouth, from the bottom of your heart. Declare that. And say to your daddy, your Father in heaven. And we worship you, our Lord. You are worthy to be. Lift up your voice. Come on, team.
Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, from your heart tonight, open your heart and your mouth and declare to your Father in heaven, we give all the glory, Jesus. You deserve the glory. Praises and power, dominion, it belongs to you. Yes, hallelujah. Hallelujah, yes, Lord. Yes, Jesus. Come on, sing one more time. Hallelujah. Hallelujah, lift up your voice. Come on. Give it to the Lord, everything tonight. Pati atua wa ao ya teia. Pati atua wa ao ya teia. Fai loa ya teia lo yailo ni mamalu ni menei. Pati atua wa ao. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. Afitai tama. Ma eu lo mtau tia ile nei afia. Ile mafaya mato upu. Ile mafaya mato upu ni famatalaina lo mtautia. Ile mafaya mato wangana ina wa oe mawalunga. Elo loto. Oe ole nganga ile oe setangata. Oe ole nganga paia. Aleu ai afio mai le mai nei wa papatisoi nei matou ile ngarpaia wa fapaia ina ile wa kalesia na vivi mala langa tu ya te oe haleluya haleluya oe ole na mafuta ina i matou le nei afiafi wa matu le taulanga ya te oe ina ia maua lunga lo viinga lo matou atua matou te viia mafafetai ai oe ole na ai afio ile mai nei
Oe ole na whapena o whangana ina ia ngutu o lau whanau. Ina ia matou I lo tau lo mamalu. Ia matou I lo fio o mamalu mai ate oe. Alea o matou whapea atu ai matou te pati patia pea lo wangalelei nea pia. Ma matou whapea atu ia te oe. Nanga e matau tia oe. Oe o la alefa male o meka. Oe o la alefa male o meka. Oe la matanga. Male ngatanga. Hallelujah, Lord. Whawhetai tama. Le mana lau whauunga. Hale no matu ala langa li whauunga mai ate oe. Le matu ala langa ina vi inga o lau fio. O le whauunga matou te mawhaia I me uma. O lau taita inga lea ni taita iailau e kale sia le nefia. Ia le neia fiafi matou te vi ia mapati patia oe lo matou atua. Au matou iai pei, lalo ua au whalo loa. O lalo le mamalu o oe lo matou atua au whapena. O lo tu atu peo matou loto ia te oe. Aua te arua se mai mamalu o le atua. O le ale meu atu ina le atua I lo wanganga le fiafili nei. I e sa auni e tata talo le mena ua vato le atua. O lo ngalua e mai le atua. So se mea tu inato le atua ia te oe. Tatou ta talo ai le fiafili nei. O le atua e whamaruia mai ia te oe. Hallelujah. A tatou te talo whapenantu inatu I le atua. Ma tatou whapea atu. O le mamalu leo le atua na te au maia le tamai tonu o le kalesia. O le mamalu leo le atua na te au maia le nganga o le poto. O le mamalu leo le atua na te au maia le nganga o le tamai. O le nganga leo le atua na te au maia le whaunga. O le mamalu leo le atua na te au maia taita inga tamai tonu o le kalesia le atua. E taita iai le lafu mamoe le atua. A wawa iai le mela manao le atua tatou te o mai iai. Hallelujah. O lo fea fio ai pel mamalu o le tua. Hallelujah. Te manao nei o tātou te talo whatasi. I waenga ia o tā ua. Whatasi ma se mea o tuina le tua ia te oe le fia vine. Ma tau te wala au te mai ia te oe. O lo mamalu lea. Te mai te au maia lea te mai tono la wekale sia. E te taita ina I mātou te maa. I mea uma wai whetala ia tono la ua fionga pa ia. Ina iau mātou tau nōri si tianga. Ma le ola e whawawau. Ina iau mātou I loa tama. Oe lava te taita ina I mātou. Ia mātou whalango lango ia te oe. Mātou te whamoe moe ia te oe. Mātou te whalango longo ia te oe. O taita inga mai ia te oe. Tono so se minu sila kale sian nei. Hallelujah, whalango lango ia te oe. E au mai a oe taita inga le poto. Le ngango le poto. Le ngango le meloto matala. Le ngango le matala. Le ngango le atamai. E whai ai me uma I tono lau e kare sia. E te au mai a taita inga tonu ma le amia tonu. Iso se ministria le kare sia. Hallelujah. Tatou wala au I le tua. Au e te tutu. Au e tui la foina la vanoa. Wa mai a le tua ia te oe. Wa me o tui natu e le tua. Se oe tatou te talo I le viavine. O lo o iai le tua il me nei. Hallelujah. Hallelujah. O lo iai vel ma malu o le tua il me nei. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah, hallelujah. Whawhetai lo mamalu lea le tua. Whawhetai lo tautia lea. Whawhetai lo mamalu lea te mau e whamamalu I nai. Me uma taitai ai lau kare sia le tua. Mai la tamai o le nganga le poto, le nganga le tomatala, le nganga le matala. Hallelujah, hallelujah Lord. Ia ioe, ia ioe. Thank you Lord. Hallelujah. Tao fi be mamalo le tua ne ya fiam. O atan wa sheman mamalo le tua. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Na mele fatele sa pati ate ya ne.
Hallelujah. Whanongo ina le mamalu le tua nei a fiafi. Vi o e tamai lo le lei malo wha maoni. Whawhetai lo mafuta mai nei a fiafi le li ele wala watu ala whanau. Ma tō whalongo ina le tātou mafuta wātasi wala ua fio. Wala au ia tu e nei a fiafi. E pa ia e mamalu lava oe, siri lava oe. Wala au ia tu oe le tua. Awa lava ne a te mātou le tua e. Awa lava ne a te mātou. A ia fo ia tu le vi inga le wha manua le wha vetai o le wha netang. Nei se ia o le wha vau lava. Ala langa ai le wha nau le tua. Hallelujah. Nā mele tu e wha tele e sau pati a te ia nea fiafi. Ele se afiafi whanoa le afiafi. O le afiafi o manuia. Le wa tato o mai le si vaenga tāua. O lau tapua inga nei afiafi. E ala le la wola foa. Lo wola usta. Lo wola wha maoni. Ma lo wola onsat. Me ia finga ngalo i le tua. Ma le wha tua ia te ia. E maua ia o ele manuia. O le amaua se wha malosi nei a fiafi. I le tusi rea wha te oto e tolu. Whai tauina nai whai up. Mua se ia o le iwa. Whai mai le fionga le atua. Lo uatali i e. Awa nei tea ia te oe. Lau tu la fongo. Aia e tau sia upolo inga i lo loto. A wae whapopoina ai ia te oe o aso e tele. Ma tau sanga e te ola ai. A toam mane manuia. Aua ne te ia te oe le alofa ma le wha maoni. Ia asoa i lo ua. Ia tusi ai le papa o lo loto. Iona maua ai lea. O le alofa ma le manuia ne lei i luma o le atua. Whai mai whai upo e iwa. Ia e ava i lo oa. Ma le wha polo ia mea uma. O na tutupu. O na tuutumu ai lea o whari saito. I mau. Wheo sofi fo i mautu ngā wainga fou. O manuia ia e tangata. E usitai, ma wha alongo i le atua. Leo wha maalosi mai le wha mai. Aua ne i tea ia te oe. Le alofa ma le wha maoni. O le tile o manuia. O le tile o whiga ngalo le atua i wape nana tato maua manuia. O le alofa ma le wha maoni. O le alawa o nanga ua whai tono le kalesia. O au se eleni o foai. O lau au nanga i so se vaenga si ese ua nga lua i tono le kalesia. Whaia mai le alofa mai lo loto. Neu wha manuia le atua. Wha mai a tutumu au wharisaito au tu ngā wanga fau. Wha tutumu le atua mea fau i tono lau ainga. Whai mai tusi a Paulo le kalesia i Filipi. Tonu. O mea mai ati oe. O mea o malie. O maa nongine lei i luma le atua. A o lo atua. Na te wha atoa me mativa i oto. A wala e te popole se me tasi. O lo so i fua lo atua. Wha pia nana wha manuia i lau au nanga. Mea umawa e whaia. Wha manuia le atua nea fiafi. Abatu
o tatu siti atu lo foa i nei afiafi. Vi ia o e tamai nei afiafi. O mato tutula i nei afiafi le tuai. Wa e sirafia mea uma le li ia nei afiafi. Wala au ia te oe wa mato siti atu le foa ia lau e kalesia. Te ia lofa, fa pa ia, fa mamā le foa ia lau whanau nei tula afiafi. Wala au foi le li ia iau fa manuyanga. Ia iau fa manuyanga le li e lungo lau e kalesia. Ai ngata itasi. Meo awala mai ai ne se eleni le li ie. O ngā luenga o pisinisi o whea lava se meo awala mai ai. Anga le lei o emwha manuia le li ie lungo lau e kalesia. Anga le lei foi au na wape nana ngā lulua i lea sa ma lea sa. Lea winga le li ie o lau foa. Ia iai le li ie. Au wha manuyanga i nato au nanga le tua. Ia o fo o rufifuina le se eleni. Ia le poto mai lau a fio le li ie malfa o. Awa le li ie. Ngā ruenga whai to tono lau e kare sia le ni. Ngā rue mai pia oia nganga pa ia nei a fia. Ono o Yesu ala langa i whanau ale tua. Hallelujah. Sauni mi tāpena ni whamatunga. Tino ma le toto o le tātou ori i ne fiafi, tātou i kisau. Fio mai oia ngang pa ia ne fiafi. Awa le sesi na te taita ia i mātou. O le mana le olo ngang pa ia leo whapenana e whamanueina ni mawhtanga. O mātou sauni atu ne fiafi mātou te vangavangai o lola ai pa ia. E fo se tasi o saulu lia fiafi o maua alona tino le mbra. O eise mana onga so se mea. Tama i avea alo tino lia malo toto e whapena. Ona e whamalo ina i tama lau whanau lia fiafi. Talo lia fiafi whamanuia au ngā lue. Whamanuia mai oe lia fiafi tama ona lau swafa Yesu. Ua mātou wole malau atua i alanga whanau le atua. Amen. Hallelujah. O te fifa malosi ati o le fiafi nei e whengofia whamai o le mana o Yesu. Le mana o Yesu e te olai. O le mana le upu Yesu e te olai. Hallelujah. Na le mea. Le mana. E se ai mana tunatu le o le mana o se mea mtautia, o se mea e ofo fongia, o se mea o le lei, o se mea o uma na tāpere ina. Amen. Ai whaafonga o iai le tala le tuspa ia whamai le apostolo Paulo. Le tusi na Filipi e lua. 5, 1, 7, 8, iwa sifu whasasura tui nalo. Whamai ia te o tau fo. Ia te o tau fo i le manatu. Sa ia ke riso Yesu. Whaafonga leia whamai tala le apostolo whamai ia te o tau fo i le manatu lea sa ia ke riso Yesu. Amen. Whamai o ia. Sa winga whaatasi mane atua. Amen. Mai o ia sa winga whaatasi mane atua. Mai e rei manatu o ia o se mea whaoa. Oi, ina ia. Ina e tusa lava o ia mane atua. Amen. Whamai e rei manatu o ia o se mea whaoa. Ina e tusa o ia mane atua. Amen. Hallelujah. Whamai ua whamau lalo ia ia te ia. Mai o ia ua winga whaatasi mal polonga. Mai ina ua whaia o ia e whapea o tangata. Sila mai whaafonga li e mea ua o tatori o Yesu Karisu. Hallelujah. Mai na iloa whaia o ia ua tino mai le tangata. Mai na ia ua whamaulalo ia ia te ia. Ua na ana ua o ina maliu. Mai na maliu lea sa tauro. Mana ia la whaiupuna iwa. Mai o le mea lea na matua. Whaia ina ia le tua. O ia, ma fo ina atu a te ia. Ma ia, le seu afa e sili sua whau malama. Ma le mena na fo ina atu ia le atua. Ia te ia lea. Le sua wha lea sili sua whau malama. Te ilo le sua wha lea o fia se fulu miliona. Tangata uba ola. O manuia. Oli ma fia. O saoloto. I le sua wha lea. Amen. Amen. Te mane tua al tala al Williamu. Hallelujah apostolo whamai. Ai alu se mea po wheme tanga ia e ulo pile whale.
te whalonga tu whameo le povi la tano e tanga te aua. Ai ula tu ya o hapa ula e kale sia mo salem aua. Ai ula tu le me te whalonga tu Yesu alu yai. E sia lango le ola. Per suafa te ola ai o wala ai. Te lefo mai whale a whiawhinei. Whaftai le atua lana whamalolonga ya toi. Amen. Amen. Whai mai tala tu spai mai e ia te o tau. Lea lama. Lea lama manatu. Mai sai ia ke riso Yesu. Mai sa winga whaatasi ma le atua. Ai vai ai whai mai. E lei manao Yesu no fo i. Manao yoso ese. Alu ese ma le vera sa no fo esa. Uno le lofo e toi mau. Tato uma. Mai ai e lei manatu o ia o se mea whaua. Ina ia tusa o ia. Ma le atua. Amen. Amen. Mai vai na tuolo na mamalu. E whamai na. Wa whamaulalo o ia. Whamaulalo o ia. Mai ina ua whai o ia pe se polonga. Ina ua whai whai o ia pe se tangata. Amen. Ia whiawhine e kalesia. O oe mai tato uma. E manatu le alofo le atua ma le alofo Yesu ke rise e te oi. Iena te alana mai ni e whiawhi. E la sauni atu le ke o whainga renga bori. Iftu whainga o le tino ma le toto o le tato ori. A maua ia. Ona e atari mere se tato. Yesu na sui, sui tulanga, ya te au. Yesu na sui, sui tulanga, ya te au. Ia ngā renga. Imana olona lofa, efa maoni wana sui ai lo olanga. Hallelujah. Mafafau le lei oi. Ina upu le tue le whiawhi. Hallelujah. Le upu e te olai. O te olai. Hallelujah. O e manatu whatau vai. Le upu le ale tua. Hallelujah. O whae le mai ngao ngao. Hallelujah. Mafafau ai le tua. Le tua le te olai mo olai. Hallelujah. Le tua whae le tusi la. Pama yo Yesu e te whamalolo ai oi. Hallelujah. O whera me e tangai ai. Le sua whare Yesu e te olai. O te olai. O te marosi ai. O te marosi ai foi. O te ori ori ai. Ori ori ai foi oi. Te marosi ai me olai. Le sua whare a. O te riso le io le ola. Hallelujah. Le ia se sua whasilia tu lo sua whare a. Amen. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Jesus. Glory.
Ile lava po na fala te ina o ia fa ftai ale ma tofi fa pe atu o tino le yo to fa ile ni me ma fa mantunga ya cha ya sa uma to te ai o mana ai fa pe ani le o le pule o le fenga fo le lo toto yo to fe inwai ya fa mana tu i pe e tino lo toto ya sa uma to te fe inwai wa sa uma to te ai ile ni ale to ma fe inu le ipu fa pe na fa ilo atu ai le malio le rio Yesu se yo o te mia fio ma yo ya ta tu talo tama le ya se me lilo ya ti o e pe no matu wala watu e tau ni maina e la fa na o le tino ma to o ke riso matu te wala au e fa manuia mfa pa ia ma welo matu malosi ma ya ti o no le swafa Yesu amen. Manatu le afiafi nei le alofa lo atua ya te oe o ina mai ai lo nalo pele to atasi e au mai le mana pe ona tatou whalongo longo ia i le afiafi nei maftai atu oe lo na lelei Hallelujah. Leila lo watua Sei lo le tama. O matou oli ma matou fia ile ne ya fia. Awa matou lo alofa. O matou tali tonu ilo fama oni. O lo le awa awina ma ya ke riso mo matou.
Na ia mātou mau ale saolotonga. We pe ona e whasaoloto i nai mātou lo mātou atua. Whaafetai i le taulanga na e Sauniga e ala ia Yesu Keriso. Nei wa mātou whaamanatu le nei afiafi. Wa o lou le fina ngalo ia i mātou. I o mātou whaamanatu pēr. I o mātou whaamanatu pēr. I o mātou whaamanatu pēr. Le taulanga na e Sauniga e ala ia Yesu Keriso. Pe ona mātou mangalo wa mātou sauloto. Wa mātou fia wa mātou sauloto. E ulu le mea siri ona paia. Nen mea le Sauniga mai mātou le taulanga e ala i le soifua atoto. Mai ofo ina mai moi mātou. Sa le tatau ona maliwa ia. E sa tatau ia i mātou la mātou sala. Ai peitai wa ia lofa ia i mātou. Wa anga le lei lau whanau. E nei o mātou oli whatasi ai na nei afiafi. E wawa mātou mangalo. Wa tau a mia tonu ina i mātou. Wa mātou sauloto. Wa mātou sauloto. Wa mātou sauloto. E ulu le mea siri o le paia. I lau no whali. Wa e ngana ino mātou leo. Wa e whawhawhanga i la mātou wala watu. O na laura lofa i mātou tama. Whawhetai. Whawhetai tele la mātou atua. Whawhetai e le nau ni wholanga. E le nau ni upu. E wa e whatau nu e whatino. Nei a fiafi mātou te bibi ai ma whamanui lau a fio. Sei a mātou whala e ia te oe. Sei a mātou whapale ia te oe. A wao lau a fio. O le wai whai a mea sili moi mātou. Hallelujah, Father. Hallelujah. Au le whala e lo atu e la fiafile nei. E mi vi ma whamanui lo na suafa le mea wa ia whai a moi tātou. Wa o i o le atu le nei. Hallelujah. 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 Moli lo loto whaafitai. Lo atua le lei lea. O lo tama lea wa mafua iona e a kai mai lea fiafi le lea. Malu malevinga ia papaleina lea tuae wamomolia tuia te
pati leo wa ao ya te yale ne ya fia. Fatele ai sona bi inga. Hallelujah. Hallelujah. La matou taulanga pati fa fetai lea lo matou atua. Sa yo matou sula lo walofa. Sa yo matou sula ina i lo wanga lelei. Awa wai faya mea sili moi matou. O ai le ola fa ba wai fo ina moi matou. Sa le ai so matou fa moi. Ai fa fetai. Ua matou fa moi. Ono le taulanga le Sauniga moi matou. Nene ua matou sauloto ai. E ulu atu le ola e whababau. Awa wai whatanga ina i mātou. E ala i le toto Yesu Keriso. Wa iai lau wha malolonga i ai mātou. Wa o wha lava wa mātou malolo ai. Whawhetai wai whasau loto i mātou mai le mativa. Wai whasau loto mai le anga sala ma le oti. Wai whasau loto i mātou mai le mativa ma le tango lima. Wa tauami o tonu ina i mātou o na lau toto Yesu Keriso. Vi ia oelo mātou atua. Whawhetai tamai lau alofa. Whawhetai wa mātou mangalo wa mātou sauloto. Mātou vivi ma whamanui a te oe. Toi whatele eisa taulanga pati mo ia le rei afiafi. We thank you, Father. We thank you for your goodness. Ia via oelo mātou atua le rei. Whawhetai tele o lau suafa Yesu Keriso. Wa alalanga whatasi ai le whanau le atua. Amen. Hallelujah. Tātou walala mai lalo. Whawhetai. Me tere whatalo whai se au yo au tafa. Ma e tala no iai. Ele leile atua. Amen. God is good. All the time. Hallelujah. Ole le leile o lo atua le o tātou wheiloa iai. Amen. Le o tai mai lo soifua o tātou maua le ola mai a tei. Te loa whaafitai a i le atua. Amen. Te loa e a ngai nei se mea e mase whanaunau ta inga fo i le te fia wheiloai. I seo ua e whiliwhilia lua te mafuta. Iei le fia e tupuis fo i o tātou loto. Amen. Ai whaafitai le ni a fiafi. Ua lua wheiloai ma le atua o atua. Amen. Hallelujah, ua lua mafuta ma le tupu. Amen. O ia fo i leo wa mafu o iona tātou iai le nei a fiafi. Vi ia o tātou anganga whaafitai ai a teia. Ua tātou maua seava noa le lei mai a teia. Amen. Tātou te whiloa ai ma mafuta e nei a fiafi. Vea lo leo e whai mawhongtau moli o tātou mātua whale anganga e leo no fo iana fo tāwita. So fo i sunga le komiti ma le malu o le au whai ngā luenga. Ia e whaafeiloa i atuai pa ia ma le mamalu o le kāresia. Ta maamtina mātua. Whare tua mtau se te mari whailaunga. La vai tupulanga tala wau maanu whanau. Whailoa i fwoi whatalo whātu se ua asiasi ma nei fiafi. Tātou mafuta ai. I le alofa ma le anga leo le atua. Ia whaamanuia le atua. Ona i whaasisilanga mo nei vai aso mo le silafia. Ia o tai au whaamole toi whaamanatu atu tātou au talo. Intercessors mo pe warriors. E olo whaau au per tātou au mafutanga. I le itulai fitu le afiafi. Nā, mia lava le tātou ai wai whaatasi, nei whaapenoan tātou tū whaatasi. Tātou te talo i le atua, whaanono manui a te ia. Au ase manui o le ngā ruenga le atua, e mai se o ana au auna. Ia e mai se fo i o le whanau pele le atua. Ia e whaapenoan na afie le talo, le tangata whaatuatua, ma le taritonu i le atua. Wala uina tātou te mafuta. Tātou whaapenaona tātou whiroa i mafuta ai. I le afia tai au nisi folanga nisi fasisilanga ia se mau mai am fai on fai loa tu le lunga tatou penga ta fai lang one of sila fiel malu mal pa i o le kale se mai se tatou au fai nga luenga ne afia ta pena oi mo le upo le tu amen ai lava le upo le fionga pa i ale tu o la na upo wa fatu saina o se meli e sua malie amen. Te loa asua malia ia te oe se mea. Ele umalu nau iai. Amen. Ele umalu fia iai. Nea la afa pena ona. Sumaina na au auna. Sunga le fonga le karesia. Sunga ia borioane. Na te mori mai ale upo le tua. Ifa pena ona. O yo ayo loto me fina ngalo. Ene ia fiafi le upo le tua. E wala uatu ma le whaaloalo.
Tātou toi tūla I tasi mai. Tātou whaaloalo le upo le atua. Na whapena ona fola ina nene ia fiafi. Tala lo loto. Tala o tātou tangata. Tātou whalongolongo. O le ase winga o le whetala I mai o le atua nene ia fiafi. Ia whapena ona whamanu e ina lo loto. Tātou foi ai ma le fiafia. Ua whetala I o ia ia tātou nene ia fiafi. Every situation that has troubled my mind, all my cares and burdens unto Tala atu I ai lo loto nene ia fiafi. Lord, let your living Tanga le vai o le ola. Sei tafe mai tonu ai tātou. Le vai o le puna le ola. Nā no mai le ola ia tātou. Hallelujah. every situation that has troubled my mind, all my cares and burdens unto you, my Lord. Jesus, Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Sing Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Wana oe lava lo matou famoe moe. Wana oe lava le matou mafua anga o matou maia I le nei afiafi. Wana oe lava matou te mawhaia I me uma. Wana oe foi wa mau e lo matou le leinga. Ma oe lo matou tama. Ona oe Yesu Keriso. Le nei e fiafi tamau te wala au lau wha unga I lunga I te au. Wha nganga ina lau au na whatau wa alo mātou tama. E fola fola lau a fionga lo mātou tama. La unga oe le nei e fiafi lo mātou tama. Te I whanongo longo lau whanau. O ai foi seisi o le iloa le nei e fiafi tama. O ai seisi o whawai vai le nei e fiafi tama. Ia mea tama o se lui tau. So ti mai ai foi lato sa walinga malau a fio. A wale aso te wala au mai ai o mātou tangata. Ta mai a wapena amana I pelo mamalu. O lo mātango fia I le menei. A wae sili ese lava oe lo mātua tua. La mele toi vato e sau patia te ia le nei a fiafi. Patele e sau patia fai lo ai o lo na fio. O ia I le menei. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ya whaftai team. Ia le tua, ia te malau te le nganga o le nei fiafia. Halala mai I lalo. To ave le sau patina vi le tua. Ia me te le whata lofa I seisi o talani. Ia wei anga mai la valu mai nei, ia wangalo na e whata lofa. Fio fua I le lofa o le tua le nei fiafi. Amene. Amen. Ya tu tau malulu mai la fiafia li. Amen. Ia vi le tua ia o te mo lava no faftai le tua ia la lonu swani.
I le malosi ia mese foi le ola e ona ia te ia. Ia o se ava noa fa auro moa. Amene. Ia toina ava noa fa pene ia sia maua. Amen. Ia e fa fetai po ai lava o la ngona mai le leo lau auna. Fa atau wa. Ia e fa malosia le nganga o le tua. O te tai tonu foi au ngā moe o lo wharongolongo mai lunga o penga ta whailangi. Ia o te whatalofa i tia te o tau di swafa manu malolo tatu Isu Kiriso. E te nane foi le sua, le sunga, le sutaitai. Ia malo la au whaingaluenga nei. Ia malolo le tatu maftanga nei nea fiafi. Ia le tua. Tō tele e o wha mahalosi ma nea fiafi. Ia tō tele a e whiwhiria a e titi fo i e valauria. Amene. Pe sao lau tala le whai atu. E tō tele fo i o mai. E tō i titi a e au ngai fo. Amene. Ale upu ai a le atua. E le fo i fua. E te alu awa mau wha ilonga o le upu a le atua. Amen. Mea fo i lewa o fia e lava o maua sa o no tautu la e atua nea fiafi. Amen. Ia wai le sea maua. I le fo wa mo nea vanoa ia. O nai motu ngā awha sa whapena o maua mai teimi o lau sa walinga ma le atua. Amen. Ia atongo fo i hao ngā mo oe. I le nea fiafi. Ia o te whawhetai fo i o tātou mātua whale nganga. I se awa noa ua mwhaino tūla i ai nei tūla o le fiafi. Nei aso. Pia no whaalongo atu le sunga le ena a whapena ona whaia le biinga. Ele toi mauala fiafi le nei. Amene. Amene. Ia leo tātou loa nei. Ia pia whaola utala fo i lisi aso mai e wha malosi fo le fionga le atua. E te le iloa lesi 5 minute o iluma atu. Amen. Amen. Au nei ala le fiafi nei te toi wha mautu le iai oi. Amen. Amen. Le ana leo o mori mau fo i se tasi fo i sunga i wha whenga inga. Ia o wha pēnā ona wala au i le tua. Amen. Ai whawhetai o le tua o lewa whawhetai. E wala au mai le tua. A le tatalo. Amen. Ia le anga lewa au mai o le tua e sin mine tutu ai. Amen. Ia vele sau patina vi ia le tua le nei tula le. O le afiafi. Ia o te fia taratana noa ia te oi. O te le iloa la unga. Ia e wha moe ia le nganga o le tua siu swani ia te oi nei tula le afiafi. Ia o te wa eo te se furu walu le ia o peite se ngā mai. Ia o le umi fo ela nao tato nofo ni afiafi. E o ma lea mal taape me lotu lai whaitai o maliu. Amen. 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 Ia ai mana ia la whao ngā o lau tusina na e sumai ma oile nei afiafi. Pe tusi pa ia, pe tusi lunga o le api o linga, ia po le tusi fo i lunga o lau ti vaisi singa, ia whao ngā mai nei afiafi. Amen. Te lea la stato whai tau ngā tusi nei afiafi. Amen. O te fiu whai tau la fio ngā le tua. Mua fo i le hawa noe, whai tau el nei afiafi. Amen. Ia, su e la lau tusi leo ane nom ta au pe sum le ono. Whai upe tolu. Ia, ai manea e mōni nei tusi. Ia, e te nofo i se pōwho nao mata lau Facebook, api fō ringa. Ia, e tui tantu e su e ifo. Amen. E le le ia le api fō ringa, e le anga pe asi se whao ngā ina. Amen. Ia, whaftai anga pa ia le nea fiafi, lau fisuswani, le malosi fō whai tua nea fiafi. Ia lava oe. Ia a maua lau tusi. Ia ona tatu whai taua e lola ia lea. Ia wa maua. Ia. Wa o whai atu nei mea ia te o tou. Ina ia o tou maua le manuia ia tea. E maua fo i o tou le puapua ngā e laulang. A ia o tou lotu tele. Wa o manu ma lo i le laulang. Amen. O le mata upule le whaama vaenga lo tātou li Isu Kiriso. E ala fo i lona taimi lunga fo hai ele mona o so. Amen. Au te fia o mai le whasi whaitauna iai, whe mai. Ua o manu ma lo i le lalolangi. Amen. O le whaitalainga le Isu Kiriso. E leo se mea na whai e sesi. O lona winga. O te manaola e tūna matai tātou. I le vai tau lewa tātou iai.
Amen. Le lalo langi le o tatu ye o tatu whaitau nei. Ia o tele pua ngā le lalo langi. Amen. Ai whe mai. Ia o tau lotu te tele. O manu malo i le lalo langi. Amen. E whata uala e tau le upulea. Pe e wha au e fo ise tatu tatanuranga nea fiafi. Ia o Yesu wale tali. Amen. O a mea ia o tutupu mai lau langi o tatu wawa ai e suinga. Le a ngai mai fo i o peoneo New Sila i kapeneta fo i ma suinga fo la tu la fono. Ia o la fionga ia le tuai o mai mea nei teimi nei. O mea ia te tau no o le teimi nei. Tatu mata i lunga o social media. Te le suinga. Tatu whanongo fo iai lani lo iai. Ua vave ona feoti tangata se tulou. Amene. Pe ua tele vave soifuanga. Ma ua pupu o le taimi o le tangata. Amene. Ai fe mai alo tatu ali isu ke riso le ane lea fe mai. Ua o manu malo i le laulangi. Amen. O le fe aula mo oe mao le neia fiafi. O Yesu le tali o mea umalava. Amen. Ia ela na I pointi la iti o te mana o te anga I ai. Ia se I tau tatu tatara no ai ma tatu fetu faa I ele neia fiafi. Amen. E o te le mana o foi umi wa sulu walu peiti se loa iai umata pena ai. Amen. Ia le uma foi. Ia faa umata iau. Amen. Amen. Memo mua lau te tau tunu mata ia tuai. Ile nei lalo langi ma puapuanga ma sauanga o lo iai. Even for le tato mafutanga le neia fiafi. E iai al tangata e tasile I. Pe lua, pe tolu. Bole au fia fo o tato. O lai kou fru I whawhitauri. Amen. Amen. O e iai ni whawhitauri. Yes, indeed. Amen. E sao le lau tala le whaiatu. This is the mysterio e le iloa ingisi. Ilo uso. Ilo tofine. Ilo atali. Tono lo ainga. Ki le kai I loa. Amen. Ono le hale mafuanga. Ono le teu tu tono latu loto. Amen. E le mawhaiuna latu tau tatala ai. Te tulo le ngana. Amen. A ole neia fiafi. Pe te mata mai fo I lunga o penga ta whailangi. O e ui le mea lea. Ia. Vi ia le tu molo av no te wharongolo mai lo leo. Amen. So ala tu sile ya kopolom tau pe lima. Vai po suma tolu. Amen. Ava peo o e iai whawhitauli. O whawhitauli pa ua whaliliwina. O mea ua e tinga ai. Mea ua e mawhatia ai lo mawhauwhau. Mawhatia ai o langona. Mawhatia ai lo loto. Matua I e tinga ai lava. Amen. O mea I tutupu li tangata kerisiano. Amen. O mea fo ia le tutupu I tangata ia le whaolaina. Amen. Amen. Le ta ua ia te tato whaia. Mea o mawhatianga ole o langa nei. Ia tato whata ua la mea ia. O molo tusi. Ia ole Jakob lima lam tau pusuma tori. Ia tato whaitau iai. Ia. Ua tinga ina e soto. I nā tatalo ia. Ua fia e setasi. I nā pese ia. Amen. Amen. A whapea lau e ui whawhitauri. Amen. Wai whalongolongo mai. A whapea lau e ui whawhitauri. O nāwa e to tonu I whawhitauri teimi nei. No whai atu lea te oi. E leisa o me whai e te oi. Amen. Amen. Ale fe mele fionga le atua. O le an me whai. I nā e ta talo ia. Amen. Amen. Le fe mele fionga le atua. E leisa o me whai ai. E leisa o me whai ai lau whawhitauri. Amen. A o lau ta talo. I le atua. Amen. O ie maua ai le tali o lau whawhitauri. A le mea fia fo o te tau o tu le kerisiano. I le nea fiafi. O lo iai ale tali mo oe. Amen. E lo se tali mai e te hau. Amen.
E le se tali mai se fai fe au. Le o le tali a mai le atua. Fe mai, ina e tatalo ia i le atua. Paule me mawhai o le tatalo. Tātou te leiloa lava. Na on se sa atu o tātou loto i le atua. Amen. Ma tātou whaatatana noa lou whawhita uli. Por situation e te iai. I lou atua. Amen. O la fionga le atua le sa ule mea lea. E leo sa tala. Teli te me whaoso soina e o tātou tangata inisi o tūlanga. A ke langa o keimi o kākou. E whaoso soina i kākou mkakou frua i mea ia. O nisi o tātou. Ngā le kangia. Amen. Ngā le kangia. Ia to mumu. Amen. Tua ina fo lesi o uso. Po lesi fo. Amen. E sa o e la tala le whai atu. Au le whai mai le whionga le atua. Ua ti ngā e se isi o tou. I nā tatalo ia. Amen. Mai tau mai. E leo whai mai e te tau le to tele le tūlanga le te iai. Amen. A tonu fo i o se lapta inga lea mo oi. Amen. A whapeo na te ui whawhitauri. Ia e whai tete le tangata e te tatalo e te tuu iai lau whawhitauri. Amen. Awa te alu whasala lau whawhitauri. Amen. E umai fo mtua e lai ai lau whawhitauri. Amen. Amen. Lana ia fia e fo ilisi o sio tangata. Pau ale me lefe me lefe onga le atua. Tatalo le atua. Amen. E nei se meo ye lo sau tau mai e te kakalo amo mele a. Ai paule me fale tonu le iai. E o kele mea. O lo sau ka o mai lau whawhika au le kakalo kwa ika kaya ki oi. Ai kele kakalo ngai ake alue ka whao. Amen. Amen. Ngai whai ale me ke loko ai. Le ke ui ai whawhika au li. Le ei masau keimi ke kakalo ai le atua. Amen. O le tatalo e le whapeo a tātou, ai si atu i le atua. No. Ina ia fiso soani mai ati tātou. No. E le se ai singa me a tātou. Pea e tatalo. Amen. I oe e alofa le atua i ati au ma oe. Ma loo nau fo i alo na loto i nea fiso soani i ati oe. Amen. E le ai si kako le akua. Amen. O le visota inga le mo mie tātou ine o tātou tama whai. Ina ia awane o tātou mi loa mai le a ao le atua. I le situation e ke kou fruai. Amen. Wa le tali e le tuai mai le atua. E le vave mai fo o ia. Amen. Ai a tala noa i lo loto ma e whai loa atu. Ma whaasino mai le atua i le me tatau na whai. Amen. O winga ia lo tātou tua. Nisi veo teimi tātou te tara noa atu ma tau atu le tua. Le mea o e ti ngā ai. Ma le mea lo e a whaina ai. O le te lau atu le tua au ua mauan whai loa me le tua la wale whai ai. Amen. Amen. La ngai tā o ui whawhika uri e linka mai whawhika uri. Amen. Amen. Pau ale mea ngā mai le li lo loko. Ia maua le file mu mai a te ia. Amen. Maua lo le file mu le mai le tua. E te nofo le ia e te leise me te popole ai. Amen. Nā fo le whawhika uli lo umai ka ua i le tua. Amen. Fe mai, a o teimi fo e te whetai ia ma whawhita uli. E mo mia i tātou ona li loa le whaasino manga. Mai le tua i me tauna whai. Amen. Whaatala no lo whawhita uli ma lau atua. Ina i e whai loa hai mea uma. Amen. Nisi o teimi ia. E monia e whapenao na tātou lei loa me tauna whai. Amen. Ao le tatalo le ina ia tuina atu lo loto a toa ia te ia. Ma whaatalitali i to tonu o lona mamalu. Ma le anganga whawhetai ma vi inga i le atua. Tu atu atoa ailo mawhau ma lo loto atoa. I se taimi pana noa. E mo mia le kako sero tau. Amen. Ia ngale pisi e kako. Ka le mau asi ke ngofo le i lalo. Amen. E mau ai fo ia ulanga loke mo le mau atoa peno whai atu. O nai mea ia e mawhai ona fsio soani mo sesi o mo mia se fsio soani. Amen.
Ai a whapea o enga ke malosi. Via le tua. Amen. A o ka ngaka le fie whalongo le fio ngā le tua. I o nei me so soani mo oi. E lo ni mea o mea lai tutonu la fio ngā le tua. Amen. Amen. Nofo i le file mu ma le mamalu leo le tua. Amen. E hale lo sa ili ma lo tatalo ma e nofa i tonu lon mamalu. Ina ia fai loa tia te oile me te tauna fai. Fetalai lo atua fai e te whaalatala mai. Ona o whaalatala atu le e te oi. Amen. O lo lata i le mamalu lea. Amen. E hale lau vi inga ma lau whaafetai. O ivo e te mo me ele tali mai lo atua. Amen. Nā ngā la fionga le kuwhe mai. Ai laka mai. I ona o lata atu le e te oi. Amen. Ai o foi tono le atmosphere lea. E te iloa e te sau whafo. Tua e te le swing o lau whaalong. Amen. O i foi wata o te imitati ngā ia te sau whafo. Tua i fulia mea Amen. Bewa si tia la ta avenga. Amen. Si tia mea mawhatia e loto. Amen. Po le a foi la se mea o e ui ai. Lo ia te oe, le ata mai umalava le mai lava i le tua. Amen. O le poto me le tamai na watu le tua e te oe. O nisi o te imi o se mea whai ngofia, ngai kamu whai e koskoso. Amen. Amen. O le whaasingonga ma le direction. E ono sau i teimi, ele ono sau isi teimi mua fta tupu i se mea. Amen. Ele whapeke kalok loa, mau lo lau kali le keim. Amen. Pa au te tau ia te oe. O te tau ia te oi. E le tuai mai lava le atua. Amen. Nau e sa ili a te ia. Wa o le mea mauti noa lava i loa tua. O lo ngā lue le atua i tua i lo whaafita uli. Amen. Mea mauti noa o lo iai le tali i loa tua. Mea mauti noa o le atua whaiva venga. Mea mauti noa o le atua e te le atu le whaafita uli ne te ui ai. Amen. Amen. Ta talo pe le au noa. Awa te popole pe le tali me le tua o le afionga le tuwe mai te tauna e te talo. Amen. Awa te nofo. O te whapai e o langona malo tino, whalongona o tino. Amen. Le afionga le tuwe mai whaalatala tatu o na whaalatala teina mai le oie e te oe. E sau lava oie e fisoswani. Wa e tali lava le tua i lau tarusanga. I au tarutalonga. Amen. Ioane sfulma le ono fai upe tolu fe mai. Wo fai atu nei mea ia te outou. Ine ia outou maua aile manuia. Manuia ia le fe mai lo tatu ali isu kirisu. O lono winga. O le tali a ia. Wa umana taha pena ele atua mo oe. Pau ale mea le manga o ele atua ia. Ia e tatalo. Amen. Ia e tatalo. Amen. Ava peo e iai se whaafita aule nea fiafi. Ia. O te mana o ina ia whaise gato confession le ia fiafi. Amen. Amen. Pea ia kri ai. E mawhaina mo ini mai au whaunga iana e follow mai le upu nei. Amen. A o iai whaafita auli. O le au tatalo. Ma o whaalatala atu i le atua ilon mamalu. O ia o loo fiso soani. Amen. Amen. Ave sau patina i le tua le nei fiafi. Amen. Lua. Nga le kōluanga i mego sa ma. O te pole. Ko kele lau ke siango le iei. Ka kou e kupo i mea ia. Le kai fesili. Amen. Fesili. Amen. Fesili. E ka ua ia le mea leo le kele o fesili. Amen. Ia wa aka ko ngela o ngale ke muka ko mal pika kau ale fengisu e ke rola me sa ola fai. Amen. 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 O le meva ngai ma fonga fai fisi se tes polar ku langa ai oi. Amen. Aka ko ma fa fo la fing kanana lenga alu ya Yesu nga wa mai lang kam kengi. Fa Sofia ke mongi. Amen. Fe mele la kul fesi le finge fo ingalinga pa wal menga la kul finge. Ka wa ko ya Yesu. O sia kamale o fie ke mongi. Amen. Amen. Ele ikali e lo ka ko li pa wal kali Yesu le fe mai ele mai maua me uli.
Amen. Amen. E fe mai le kali fingi. I oe. E monia oe. O le alo le tua. Ifo le fa fingi ko ele ilumo Yesu Keriso. Ma vivi I lona atua. Amen. Ma tai e fitu na ele tala na fitu na ele valu Fe me o fa pa ul fe fine o vivi I le atua. E ke lo oe. Nga la kwa fingi kai pe al me vonga ngolo la kwa ko ngi la fsiri ele va pe o va pe vonga lo e fsiri ya fa mole a pe me fa nga mai le le ai. O finga ia le ngal ka mo e va ia Yesu. Fa mole o la ka ma le ka ia Yesu me le a le kali Yesu ma le respond Yesu il finga le. Kai lo le Yesu o le fsiri ya ku finga le nga ia pe ma fa yo nga so swangi ya ke ala la ka ma lo ulu fia ke mongi. Amen. Ake lo nga kali ya Yesu. Amen. Wa halu finga fia o sa loko. Amen. Ele tala lea. O se mana onga ya Yesu na tu natu lo na li o Yesu Keriso. Amen. Al kali ya Yesu ya olo fisili ma ya. O le ase me te fisio soani ya. Amen. O le fisili wa lo Yesu o fisili atu Yesu ia tama ta ile ya te ia. Amen. Na ia fisili na ia maua. E fa pe nga fo ka ko kilo ka ko. Amen. Ele I fa malosia fo la ko fingele Yesu se fa mo saulo e fai sia kamale wa ke mong la ko fingele ngo fia ola malonga le mau ki ngopo la kali Yesu. Amen. U atali Yesu ilona nau atu iai. Amen. Amen. Ya, ele lilo lo langa nge ke no mau fisili le ke minge pola le me o ka ko fa pinge pola le me o kele ele ka wa ka so I fuanga man melo ya amen o fa ku pola ia la mi o le anga ka amen ale am si so ka ko fisili amen paule mele mana o ele tua ena ia fisili atu ia te ia amen aka fa ka vo kusinga ko ia ile kusinga ayo ande o le a fe fe lo ai male awali ia e lauso o le usa fa ma vai le li I langa uso ai le ia ma si lauso ofisile le li po fe me a lua amen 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 e sa la kala le fa e fa pe nga fa ka ko ke lo ke mi ile ka ofisile se si vo nga po la le me to le fe a lu ia li ya po le me fe ma ya so la fo ke ka fa ki o le po le ase kala mai amen. Ta ua tele fisili so se mea. Amen. Ai le fisilia ele mo foi se fiso so animo oi. Amen. O le fisili ta ua. Ina ia fa pe na ona tatu fiso ta ai manisi foi o tangata. Amen. Ale mafua anga ele fisili. Amen te fielo. O lo fa ma o lunga. Amen. O le pride e mafu ga ko le fisili. Amen. La vo ga ko isi ke me fa pe nga fo ika fa pe ai ka wa kai lo ma me Amen. Aga ke alo lo wa ka sta ke o ka fisili fa pe na fo oi ma o le ne fiafi. Mo mia lo fisili se me mo mi fisio swani. Amen. O le fa mo lunga o tatu ma fo fa e ma fo fa pe na Even tagate te lua close. Mea foi le e tupul to tele ungali. Amen. Amen. O le siaga ka fa molunga e alu fa sala o kangaka loko maua lalo e fisili o ia. Kele ungali a fie mea lea. Amen. Ungali ele fia o ngole mafayonga mau se ava noa e fiso ta ai communication communicate le ko kongo le si o manga le ia o fo ya ka ika amen ia fakalo fo le si o kalangi ko kusale le ya ka wali uso amen ko kongo ai si o manga le relationship ka ka mliskanga e mo miele fa le layer communication le la se me mo mia e fisili ai
Ele va pe foi lau fa aku kwa se lau pa se ngen ma wa ai. Amen. Ave foi ma se moli ma ola mo o e fa longo mai. I lunga o penga te fai lang. Mo miele tala noa lea ma fesili i le mea te tauna fai. Po le ase mea mwhai ona e fiso soani atu iai. E le fa pēla le whātau anau. E ni a whaia ma le alofa ma le fiso soani. Amen. E o la ta whanau. A le fisili mea kakele i lole me le iai. Amen. Langa lo kako nganga kangi mea vo ngale whapokalame kako ma vo whau. Amen. E tā uolo tātou tautala. Amen. E tā uolo tātou tangata le mele te mana o ai. Amen. E tā uolo fisili e whawheo na whaile mea lea. Ia o kako. Ia lua kako si ronga ua. Baka kule mea ka vea kunga. O kangi wole pi mai. Amen. Ao le tali aia. O Yesu ke riso ai mo le tali. Amen. Filipe whalon whai upo ono. Mai awane i popole o tau i se mea tasi. A ia whaelo atu tau manao. I mea umalava i le atua. E ale te talo, whatonga, atoa ma le whaafitai. Men. Me leo ko kele fo ingisi o ke siango i o kau kewa kewa. Amen. O whapenga kewa kewa leo langa i le kua. Ma le fia fia i le kua. Amen. O nga ua le lava mea lako ke maua. Wala ko ki kilo ku sole e manguia ka ngaka ia le fala inga ale ka fale ko ngo ka ku langa amen amen e manguia ka la ke la ko me ale kelengi me la ki siango ai sea kasi me lo ke lo o ka ko le fisili le ku pe sea amen amen e fa pe mai ka por kala fo ia asi fa fe au fo ia sa mo visa mo reverend tafa ka ko kai pe e musu fisili ka mama kinga e o sa ole ka milo mai vonga le o ka fa amen ele manga fo le ko ka ko ke eisia ku ya ke ia amen ko e lor fal ka nga Yesu ke wisa lo ye uma me uma o manguia lo ka kia mai mo ka ko ya o ka ko ngo fo le fisili pe fa fe nga fa inga mai manguia amen pe ke la ko mo sa wil paelo ya suma ya amen amen al ko kele ga ko ngalo ngo fa maka ui ka lo fa pa ia ka vale si uso la amen amen ale ma fa nga ya lu fa lo ka vale amen amen salota o man wi ia le tu o man tatia au tato ele ma fa yo tato fisilia ketia pole ase au wala fa ngo fie fa ia mole ma winda fo le suma fo sunga ya fa fia se tu loa ta le sua fa le sunga le tato retreat fo le na fa a fia fa sa vale le fia fa sa fa le fia e te alu te fisili e te nia pe fa fenga fa e fa pena fo winga o le tua o le e me mo kako a ke le fisili ko pe fa fenga au mai amen yo i kai e ka fia o le va fi fa ka sa ka su ki fo ya le lava la coupe se fa foi la testimony le ale Yesu ke ala wakali ko ngola ka porque lo fa ia le la ke vai me la su ki fo le se vai au ke le fisili po ngi su ki ko mo wa e o vola la skama go su ki lo wakali au ke le fisili fo o ke le fa mai te e me ngai ko ngola porque ke la fa o ke kala ku ia penga fa lua ka ofu amen i o leva ko fisili pe ngi me ko koi o ka ke le ko mai amen se vai la ia o le ia o pe a ko se la ka la Yesu amen amen le avisa patina vi le tu e wa ka fi ngi ya so ka la ko me fo amen a o leva ko fi so ki fo ia so ia amen amen o ke lo vai akula ka ko ke o ka ko isi de ko tamasi me so ufu aso kasuki fa mo ele ke ka wa fisili le tu mai ko aki ka kalo amen yo o ke wa ko so mai su e ko lu aga i me fo le e fo yo a fie suki ia
Sau ele hei am si koe ofia suki sole. Awa ke muse ke fesili. Amen. I me alo ko lua yo I ka ke muse ka ke fesili a vori finga is ke mi ke wa okay me ka. Ai ke yo ka fesili a fa mai. Ya nga fa yo me. Yo le okay me va pe. Oi sole. Se ki ala me. Amen. Amen. O ko ke fefere fesili ko kai ko lua ali. E vo ko kinga ali. Ka fa inga fesili mai ulu a inga ali. Me fare sunga li sofe inga. O le ulu a inga lo sau ali. O le ulu la inga lo sau. Via le tua ke lo fa yang pe a pa. O le communication le mo mi on tatala noa. E fa pe nga foi oi lo tama ke lo fa yang po o ai ke le son kai male li o ai le ai amen. Ai mo mi a le communication le ma efsili lo tu e fa singo mai le me amen. Ale me le anga le mo ka e ka ko o me le anga ka nga mo e ka ko amen. Ele ti seve ka ko me le le ka ko ye o me le anga sa ka nga mo e ka ko salo tala le fa ya ma fa e ka ko le anga ya nga o me le anga ka ko mai ka ko mo ai na tau ave Yesu ke wiso mea umaia amen. Mole le o oe malau whanau, maau, malau whanau, mo tato ainga, mo eo whaole ine tono tato ngaluenga. Amen. Amen. O mea le leien tau ave lo tato li ke viso. Mea le anga uma sa tau tato maua. I ole koe maua le kako, o nawa. O ke viso Yesu. Tele whamoni anga le tato whai tau ele maulea. Tele mea le mana ole tue a mai a te tato. Whamanui e tato. Ia leo tatu va ai e foi situation ia e te loa ka manguia la po amen mo ka manguia fe lolo mo foi e viti la tu fa monianga amen ai sea ono tatu le loa excessi meu o mana tu ele tua amen amen e ko ki ha uma lo fuka se fulu ka ko pages se volau tu sin mata e lusu tasi lua ia o te vai me ne fiafi malo si mai. Amen. A maua e tatu fai tau mai. O mea mo fo I to te ole mai e te talo. Ua I ai lea I le whātua tua. E maua lava e o tau. Yes. Amen. O laua iai. E tatu whātua tua. E maua e tatu. Amen. Amen. Ma le ane na su ono lufu wha. O mai nei lava tau tele I ole atu, I se mea I lo ingoa. I nā ole atu ia, o no tau mau ai lea. I ne ia ato toa ai lo o to oli oli. Amen. Le ma whakarikali, me roka koli a kako se fisili a kuia. Wa ole le kama I ole fisili. A leo palangi le I ole ask. Amen. Ia, pewa pesi le koe foi nungo se mea whapari. Si. Sawa, wa. Mai ask il suafa leo Yesu ke riso. O le tali lea suafa Yesu ke riso. Amen. Ma le ako pe whālua. Ua o tau tuina nau, ai le maua. Ua o tau fasioti. Ua o tau losi. Ai tau te le mawhai o na maua. Ua o tau femisai. Mawhai taua, ai le maua. Ina ua o tau leo le mai. Amen. Mea le mafua e onga ve vesingi se o mea. O ngorika ko le fisili. Amen. Simple a le kali o mea ngi. Mea la ike kawa nga le fisili waka o kuloa. Maua marikali. O ngisi foi la. So le waka e foi ngisi foi o mafukanga. So le ke awa I kale si. Le si so le se mafuanga so. Ia. Sala o kala le fa yaku so. Ia o isi e ika le ofu le sira le ma le whainga le ulu Amen. E le ise me au le lo ulu okay ka fuo ia. Amen. O le e me le fe me le fionga le tua e o le tua Inga e maua Ia o le sia ika ka vai kungo si ia kule pumpaksa le sia li Ma peso le ka se pumpaksa le li le Se fe vola kala ma ka o nga me le fa ia. Ia o laku nge mala ka mai si pika va pe.
kasi ale pese mau ma pasta fale kunga si ia kule se feo lolo fa pia so le ia alo le makanga me o vangu so le po lua pese si ia kule kama ke le fa pia o lang speaker pia isi la sa si fa mong yang ala mo dio me panga pinga kamala po nga maka nga mele yo kwa ima ngai ya sa amen i vai le fa mong yang ai feo ai malawali ia amen sa lau tala. Ia outou ole atu, fisili atu. Ole, fisili atu lea i le tua. I se mea tau te nau iai. Amen. Le mea le o kupo inge le fewesi a inga. Le anga fuole loko i lesi. Ia ongu sa ia oe po lau. Ke le fonginga iai lesi screen ia lavanga. Fia oe sa loto a oe. Pau ale mea receive al call mea baby. Hello baby. Amen. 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 Ia mo vola kama flash screen for ingale ia. Ku are ki si Facebook sa o lunga pai po Eu alo sa pai po lunga Ia amen. Le va pe va ko le anga Ia bi ale tua. O fa maung yanga o ma me anga. Amen. E wa ka ko mangi sa mo le yangi me. Ka ko si da ku le tua ia si fa maung ya me le tua. Saula si wakali ke la whainga ruenga i le Ia whainga ruenga mo mare pe oi sori. Seki aluka malo tina. Amen. Whakau aku le mea I whamani anga le tua. Amen. Ia whai aku le kama I mea manguia. Amen. Sa si le tua tamapo le hale whainga le mea Ia vui maa koubia. Walu whaikau whai le me wanga le tua tasi la fo I le vai aso Ia pe mo me ngai manguia mo la kursuka la. Amen. Ko ke le ale kupe ia ko alo e kupe fa ko pizza ka making ke ai ko la ko mer pensing ia ke le la ka ngau fu ngale o ki a ko suka la ia sa vole ka ngo fa pe se le miele o le e ma ia la wali e drive ka va le wa e ai le alu ko ai foi mai amen ia e fa pe nga vole lu pa it o lu pa it la ko piki mai si mea sa ula ko fa mong yanga amen La mangui la ko ia vo la sa kala vo ile tu po la se me so swani mo la to ia le la o longi ia la kape nge la test to test ai se wa le fai lo pa it amen si va kai vo pe ia le o ai amen o longo winga o Yesu ai na feta lai la fionga le tu le o tatu fa longo ko ni ka fai ka wai Femai, o le tali e fesili, o le mo mia le afangi. Mo mia lo fesili, po le o le atu lea I le atua. So, basically, o longo winga, o le command le mea. Amen. It is a command. Amen. O longo winga, o le fatonunga mo oe, e iau mea I, a I e fesili atu le au mainga. Amen. O le fa kali mai le tua ia te oe, lau fe mai le tua. Fe sili mai, ia ngō wakulo le ia ke oe mea. O manuia wa uman tātia umalo tātou li Keriso. Pero fa au ngole tātou ulutala le neia fiafi. O Yesu Keriso ole. Tali. Amen. Ia tolu. O le fisosoani. Amen. E mo mia tātou le fisosoani. Amen. Ele ia se le mo mie so soani. Amen. E me foi ia ia mo mie le tangata so soani tia le lo to lo so soani tia. Amen. E la fa na so soani tia unisi o mea. Amen. E fa pena foi oi. Eu po isa wo po friend que o friend na so soani tia oi fa tau sau lole Amen. Iwa pena foi na itina matua so soani tu la tu alom fa na ia te ia foi te mo fai ngol fatu ainga amen Iwa pena foi so se minse mo mire so soani mo mi tangata so soani lesi amen inta to mo fai fa wenga le tua al so soani le fe mai e mo mie oelea ole nganga pa ia amen tato fai tau le ane sumar fa sumle ono o te fai at fo i tama ona fo ai mai lea ia te o tau le tasif soani. Ina ia tu maupea o ia tonu ia te o tau e whaavavau.
O le anganga le tupu mai ele upu moni. Amene. Ina ia tu mau pe o tau e whaavavau. Wa o le anganga le tupu mai ele upu moni. E le mawhai le laulangi on talia o ia. Wa ua lewa aia o ia. Amene. E le malama i laulangi me e kalungo e kako. Amene. Ai whalongolongo mai fo i lunga o penga ta whailangi. Amene. E mo mia e tātou le anganga le mwhaiona tātou fisosoani a ti tātou te miuma. Amene. Ioane sufan whawhai upo e losu le ono. A le fisosoani o le anganga pa ia lea. E a wina mai ta ma. I le ngoa. Amen. Le ngoa le isu ke viso. Amene. Powerful. Suafa le tau e tātou te miuma. Na te o fo ia te o tau. Amen. E o tātou le nganga pa ia. I mea uma lava. E wha natu fo ia te tātou. I mea uma. Amene. Ioane sumle ono whai upu e fitu mai. E pe tai. O le upu moni lava. O te whai atu ai a te o tau. E au ngai a te o tau. Pe a o aluese. A wā. A whai o te lea aluese. E le maliu malifiso suani a te o tau. E a whai o te alu. O te tuina atu. O te awina mai o ia ia te o tau. Amen. Lea o kako loa mau ki ngoa laua i ele nganga pa ia o le tua ia te i tātou. O le tangata whaoleina. O a o le tangata whaoleina. Amene. Upo le wha maa losi a le se tase o tia akono a nafi le mātou whonu talo. Tātou tau ma whai e tu ule atua i tonu lona malmalu. Amene. A le aile atua malmalu e a. Le se mea tātou te mwhaia. E whapena fo i la tātou polo sau whai mai i a ua iai se meo tupu lau soifua. Ia lo ngia le se Yesu. Amen. A lu ese le nganga leo le atua i tonu ia te oe na ua e whai se me se. Ia lo no winga e oki a kole mea le se nganga o le atua ia te oe. Amen. O le mena lefe mai le fionga lea le atua pe au whai tau iai. A whai le iai se Yesu ia te oe. E oki le nganga oe. Amen. A whai o iai le Yesu ia ke oe. Le ile nganga o le tua tonu ia te oe. Amene. Amene. Inga le se Yesu. Ia. Le se nganga o le tua. Amen. Asia inga ua kako furikua lo kako li usi kris. O Yesu ale tali o mea malava. O ai se le mo mia se fisoswani. Ioane sumle ono fai sumle tonu. Ai maliu mai o ia o le nganga le tupu mai ele upu moni. E tai e ia ya te o tau i upu moni uma. Amene. O ina o mea uma mele a fionga le tua o mea moni mea ia. E le si se. Amene. Whailoa mai fo ia te tau mea e o mai. E ka whanga ko loa le levo lea. E si vola le si levo le pea ka ko i kongo le si o manga lea. E mwhaionga ko ti se ninga mea la kupu mai. Amene. Roma e valu no vai po e lusi ono e whapea fwelea nganga o ni sosona mai i lo tātou vai vai. Amene. Mo mie tātou lea nganga lea ina ia whapenaro sosoani lo tātou vai vai. O lea koe ngā vai vai ngai eke vai vai lo mawhauwhau. Vai vai e loa nganga. Vai vai e lo loto. E mo mie la o lea nganga lea. Amen. Amene. Ai tātou te whawhetaia ia i le tua i lo tama. Le nganga o ia whaiona mai mo tātou fisosoani a te tātou. Amen. E whātua o ia mo i tātou i le oi e le ma whaiona talatalaina. Whai upana e valusu le ono. E beitai o le nganga lea. E whautua mo i tātou. Amen. I le oi e le ma whaiona fe talatalaina. Amen. O papatisio e le nganga pa ia o le atua. Amen. Ia o le sifo i levo le nganga pa ia. Amen. Papatisio e tātou. Mo e tātou le wha unga fau i tātou tangata. Tātou tau talatala atua i ngana ese ese. Amen. Amen. O le fisosoani le tātou te mo mia lava i te mi uma le nganga pa ia. So se ke siano lava au tangata u wha ina. E mo mia lea ngā pa ia lea. Amene. Le whai tātou mai whai se mea pēr tātou te le whātua tua. Ma tātou ta lia lea ngā pa ia o lo tātou Yesu Keriso. E ala ia Yesu Keriso. O Yesu le tale o mea uma. A le ai Yesu i loo langa e te le maua sio soani. Amen. I au whawhitauri.
Ale ei so Yesu. E te le maua se mafutanga wawala lata lea maleli. E te fisili ai au mana onga. Ale e Yesu. E te le mole so sanile e ala le nganga pa ia. E tai tō lua ma oi te mi uma. Amen. Ale e Yesu to tonu. Ole man malu. O lou ola whaia ina ia. Amen. E saala tatala le whai atu. Ale a Yesu i ko kongu ia ke kako. Whaia i ngā kako. Mea whai la ngā e ngai mafua. O ngako ka ia ma whaafika uli a. O ngā wale ai se poto lea mai lea li i tutoni a te tātou. Woki Yesu. Amen. Kau sa wale me leo. Kaka u koe fo i kua. Amen. Amen. Talia Yesu e vea mali ma whahola i lo lang. Amen. Ia moi lau sa valinga ma le tua. Amen. O leo langa leo kako ua Yesu e ingale iai. Ale iai ke riso i tutonu ia te oe. Oki a kwa kako. Kele kwa inga wa onga leo sau ngei. Kele kwa inga mea leo mai ngei. Amen. Whaase inga kako. Kele me lunga le Facebook e maka ai. Amen. O whamalama e ma fuaonga take i tātou. Amen. Tātou mata, tātou te wa aia tui mea lunga le Facebook, ma mea lunga a. Kele le mau ngaso lei, pa ele lei. Amen. I o me ono tupu le neo langa ma le nelo langi tātou te o lai. Toi whafolo o langa ma le tua. Amen. Toi whafo ne e whapenana e le whaonga ma mana le tua lunga ia te tātou. Ina i mawhai ai ona tātou sāvalia. Ma tali atu i mea o lo tupu neo langa. Amen. Talia Yesu a vea mali ma whaola. Ia o le ase meo e sau ma o le nei afiafi. Amen. Le o tatana noa atu ma o whaasoa au te o le nei afiafi. E le aia se tali. Na lo wola ia Yesu Keriso ia whaamamaina o i lumo le atua. Amen. Whaatumuina o le nganga leo le atua. Ina e mai le maa losi e te tali atua i mea lo whapenana me vesi mai nela langi. I whaososonga, mea ti ngā. E ono a fia e lo wola au na le atua. E ono a fia e lo lua au ngā li. E ono a fia e whai ngā wō. E ono a fia e tono lo a inga. Amene. Mo mia lava so soani o le ngangari ni e te tātou le poto e tautau i ai. Tautau i ai ro tātou a inga ma whaatontonu ai. E ala i la fionga le atua. Amene. Amele ave sau pati le atua le nei tu la le fiafi. Tātou tatalo. Amene. E ta maua e whaafonga le nei a fiafi. Le tuina atu i lau au auna le sunga i amiskopa le suitei tai. Te talo lava ta mai ne toi luita wina i mātou lau upu le nei a fiafi. O aise eise o ui whaafita auli le nei a fiafi ta maa. Ia. O lau a fio lava na e wheta lai o oi Jesu Keriso na e manu maloa iai. I mea le neila lo langi lo mātou ta maa. Hallelujah. O ai foi e leo whapenana whesili atu i lau a fio mo le whaasino manga. Ai mai se foi ta maa le whesosoani lea mātou te mo mia e te mi umalo mātou ta maa. Mātou te tuina atu i lau a fio i la tolo mātou ta maa. Whesosoani i lau a fio lunga i ate i la tolo. Hallelujah, hallelujah. Ave sau patina e vi ia e lon suafa. E lon suafa Yesu, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tuina atu le sunga le sui taitai. Hallelujah. Hallelujah. Se talo lo au le tua pe fai wa fia i lana upule ne fia. Amen. Toi fa tele le io so talo pati ate. E te lo le lo fa no le tua ya te. Amen. Na te le ngati ai se mea wa ia fina ngalo e fai. Amen. Pe ona tatou whaafonga whaalongolongo ni ni afia. Ile vea i o tatou li whaola. E pe ona whaautu yeis au au ni ni afia le whailaunga.
Mai wa o fai atu nei mea ia te o tau. Ina i o tau manuia. Amene. Fai mai o ia o ia fai mai nei mea ia i tātou. Ina ia manuia i tātou. Amene. Te role whina ngalo leo lo watua ia i tātou. Ia tātou manuia i mea uma. Amene. Fai mai leo le fai upu nai muli mai ai. Ae maua fo i o tau i puapuanga. Aleluia. E maua fo i o tau i puapuanga. Ono le mea leo lea e tele na leo malama i le tele o Kerisiano mai na nisi o tātou. E whaola ina loa pe whape na o na whanau fo wina le tangata. Whapea leo lona manatu. E le toi ai ani whawhita uli e whea ngai mai tātou. Amene. Ale o feta lai lo watua i le afiafire nei. O lona fina ngalo o whailoa i tātou mea ia. Ina ia manuia i tātou. Ai ui fo i tātou i whawhita uli ma puapuanga. A o le tali mo tātou le afiafire nei pe ona fola e le atua. Lana upu mo i tātou. Ai ua o manu malo i le lalolangi. Amen. Ua o manu... Ele wa ule fa... Ele wa ule manu malo. Amen. Feta la Yesu. Ua manu malo o ia i le lalolangi. Amen. O ia na tauina le taua mo tātou. Ai manu malo a ia i ai tātou. Amen. Hallelujah. We are more than conquerors. Hallelujah. Ai tātou te le i tauina se taua. Hallelujah. Na taua ia le taua. Mea leo fai mai ai o ia. O ia au mai nei mea ina ia tātou manuia. Mai la se au tu o nei afiafi pe ona whaafunga i tātou. O Yesu ale tati. Hallelujah. Jesus is the answer. Amen. O Yesu le tali o whawhita uli. O Yesu le tali o manuia. O Yesu le tali o sose whamanuyanga. Amen. Tātou te ui whawhita uli. Tātou te ui tinga. Tātou te ui puapuanga. Lewa iei le tali. Tātou wala au i le atua. Amen. Mai wala au i le atua. O loo manatu mai o ia iei tātou. Lua. Mea muli len wha au tu ia. O le tātou whisosoani. Amen. Te lolo iei le whisosoani e taita ina i tātou. No nau mai o ia i tātou whaatanga le whisosoani. Amen e pe ona whatou whaalonglonga nei a fiafi. O ia au ina mai le nganga pa ia. E mai e lei loa e le lalolangi. Ai na o oia e te loa o ia. Amen. Aisea a wawa e whaatanga o ia. Mai wai au mai na mai le lalolangi. Wai au ina mai le nganga pa ia e whesoasoani ai tātou. Whai mai e lei loa e ia le lalolangi. A o tātou a tātou i loa o ia. Mea lea, le ahinga o le atua. O le upu lea mo tātou i le afiafile nei. O loo soifua lo atua. Amen. O loo soifua lo atua. O loo soifua lo atua. O loo whaatali mai le atua ia te oi. Le ase mea te wala au atua ia te ia. O loo whaatali mai o ia. Wa tātou manu maloa iai. Ona o le manu malo ke riso. Wala au atu mo le whaaloalo. Tātou tutu lai. O te manu malo. Hallelujah. O te manu malo. Whaafonga ni a fiafi. O oi o le tangata manu malo. Hallelujah. O ina whaia lea manu malo mo i tātou. O ina saunia le manu malo lea wa tātou manu malo a ia ia. O le a fo i sautari atu ia te ia le ni a fiafi e tusa manana u.
Na fiafi le nei te whawhitai atu ai lo atua. Whawhitai lana upu mo I tātou le nei a fiafi. Whawhitai atu oi a te ia. Whawhitai wa manatu mai lo atua I a te oi. Whawhitai wa manatu mai lo tama I a te oi. Ana ngata oi a manatu mai lo na lofa. Oi in awina mai lo na nganga pa I e fisosoani ai tātou. Fisosoani lau savalinga ma lau savalinga. Fisosoani e taitaina I tātou le mea tātou te reo vava ai atu iai. Awa o ia na te sila fia le mea tātou te reo iloa. E taitaina I tātou e ia I le manuia ua fola fola I le atua. E tātou te maua I le whatua tua. Whawhitai atu oi a te ia le nei a fiafi. Hallelujah. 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 Whawhetai lau upu tama. Whawhetai lau upu tama. Whawhetai lau upu tama. Wai wheta lai o mātou roto. Wai toi whamanatu iai mātou. Lau upu. Mea wai whaia. Wai whailoa. Nei o mātou manuia. Mai o mātou manuia atini. O le mea leana e a fia mai ai. Se e sa ili ai mātou. A wā o lo mātou maua. Le manuia mai a te oe lo mātou. Whawhetai lau upu fola fola e nei a fia fitama. Taria ina mātou loto. Le nganga whawhetai I lau a fia lo mātou atua. A wā wai whailoa lau upu moi mātou. Mātou pepese fia fia ina nei a fiafi. Wa mātou manu malo. O no oi Jesu Keriso. Moli moli ele taulanga whawhetai a lau e kalesia. O lau whanau I a te oe. Le manu malo wa e Sauniga moi mātou. O te manu malo, o te manu malo, ona oe Yesu. Hallelujah. Ese atu ya te ia. Wawe manu malo. O nale manu malo Yesu Keriso.
ma le upo le atua ya lulo le ni afiafi. Le wa uma na whaafitai a te ie tusa malana upo. Hallelujah. Ani afiafi, e tuatua le ava noa lea. Pai lava ye se tasi e de itaria ina Yesu ke riso e mali ma faola. Ona fai loa ma ya loa au. Ai le ifai e se tato te talo muli muli ni ne afiafi. Hallelujah, mo ini umo tato fonga. Ya ise o ilalo ni nei malu e le itaria ina ia Yesu ke riso e mali ma faola. O le afiafi ni nei mo oe. Wa pe ona fola fola e le atua e ala ilana upu. Le manuia lea ua fola fola. Ia ilantou e tari tonu ma whaatua tua i ante ia. Whapena ona taria ina o ia. E vea mali i ma whaola i le soifua ma le ola. A whaiwa e taria ina. I le whaatua tua le li o Yesu Keriso. E ana le upu ma ia whaia le taulanga mo i tātou. Whaafitai le atua. Whaatere reo sau taulanga pati le atua mo i nio fonga. Hallelujah. Ona whaatai tai mai ai le te talo lea. O lau lea tau tinonga, o lau lea tau tinonga i lea tua e tusa malana upure nei a fiafi. Pe ona whetarai o ia. O Yesu le tali. Ia tātou wala au atu i ante ia, pe tātou whesiri atu i ante ia. O loo iai lo whesoasoani whaatasi mai tātou. O lona lea whina ngalo mo i tātou ina ia manuia i tātou. I manu malo i tātou i whawhitau le me tupu. Awa o whawhitauri o ina e loa i le manu malo ma le malosi o le soifua whareanganga o le tangata. Pe a manu malo i whawhitauri o waua manu malo ke riso. Tātou tatalo, whaataitai mai le tatalo leo le awhapena on tātou Sauniga whaatas. Lea tua lo utama. Whawhetai i lau upu. O utaria ina ma le nganga whaamaualalo. Wa o iloa. Wa e whetalai i lo loto. O lo lea whina ngalo moa. Ia o manuia i mea uma. Ia manuia le tino. Ia manuia le anganga. Ia manuia le mawhauwhau. Whaafetai i lau upu. O la ngona ina i le nei afiafi. O lo e manatu mai i lo walofa. O lo e manatu mai i lo wanga le lei. Wa e whailoa mea ona o whaia. Ia o loa o Yesu le tali. Ia o wala au i lau fio. Ma ia o whaalango lango le fisosoani o nganga pa ia. Whaamangaloa au tamaa. Fai wa ole fa maoni. Isa o nanga e mai so tau tuai no lo fina ngalo. Ale wo e fetalai le nei afiafi. Wo manu malo. O na o e keriso. Fa mangalo taimi o te solo muri ai. Fa mangalo taimi o te fa vai vai ai. Ole nei afiafi. Wa ula ngona le lotu tele. Awa wa e fetalai i lo loto. Vi ai lo wanganga i lau fio. Fa manu i lo suafa. Fa fetai i lau upu. Wa utalia malanganga fia fia. Ona o Yesu. Amen, amen. Fa fetai tamai nei afiafi. Whawhetai lau upu o mātou talia ina. Na ngona ina i o mātou loto. Loa lofa ia i mātou tama. O loa lofa lea wa ele ngāti ai se mea o i lofi na ngālu. Ha wa e whailoa ia i mātou. Na i o mātou tū mau. Na i o mātou sababali. Na i o mātou wala au ia te oe. I o mātou whaalango lango i lo mātou whesosoani. O lo o iai whaatasi mai mātou i le taimine nei le lalolangi. O nganga pa ia lea lo mātou atua. Whaafetai tele lo mātou tamā pati ai o mātou lima. Se o mātou whaafoi le vi inga ia te oe. Whaafetai tele tamā. Ia vi ia oe lo mātou atua. Whaafetai lau upu mo i mātou.
Mātou talia ina male nganga whaamaua lalo. Wa o lau upu e ola i mātou. O lau upu e whapena na manuia ai mātou. O lau nganga pa i e fisosoani ai mātou. Wa mātou te leilo mea mātou te ole atua i a tusa malau fina ngalo. Ai taita ina i mātou e whailoa ia ai mātou. Ne o mātou ola e tusa male mea te fina ngalo ai. Ne ia manuia i mātou lo mātou atua. Whamanuia i lo watali ina awala mai i lau upu le nei a fiafi. Whamanuia i whale tua mana nofo alo. Ia whapena i lau whaunga whatele lunga ia te ia. Ne au nanga malu. Whatino ino tiu te whait tono lau ngā luenga e maiso a inga. Ia whapena na whamanuia oelo mātou atua. Whamanuia ne o mātou mātua whale nganga o mātou le mafuta le nei a fiafi. Ia i lau wanga le nei ia iau whamanuianga lo mātou atua. Whamanuia i lau e ka le sia. Ta mā mātutua. Tina mātutua e o lava i alo ma whanau. Ia iai lo wanga lelei, ia iau whamanuianga. Whamanuia i lau au whai ngā luenga i whaifi au ato ina mati a kono. E maise o latou au ainga. Ia iai o manuia le mātou atua. Whapena na whamanuia ina i latou i mea umai peo nei fola fola. Ia mātou manu maloa iai pea. Awa ua mātou manu malo ona o e keriso. Taita ina i mātou ne nei vai aso sau ina i le mana lo toto Yesu keriso. Whamanuia i se o asi maile ne ia fiafi. Awa ne i foifua ia whapena na whamanuia i lona loto. Ne ia maua lunga sovi inga lo mātou atua. Pati o mātou lima. Whatele sovi inga lo mātou atua. Whamanuia mai laua fio ne ia fiafi. Whamanuia i au nanga whaile ne ia i vai aso. Whamanuia lau whai pese. Whamanuia i ti akono. Whamanuia i technician team. Whamanuia i maftangan te uina le nei malu. Ia ilo wanga le nei mea uma wangalu lue fatasi mea uma le nei aso. Mo le vi inga oe lo mātou atua. Ia vi ia oe. Whaafetai tele. Lau lava suafa Yesu Keriso. Ala langa fatasi ai le ainga pele le atua. Amene. Si mai leo lo au tamtau tasi lua tolu. To God be the glory Forever and ever. Amen. Tuesi tasi mai tasi lua tolu. To God be the Glory forever and ever. Amen. Whaamanuia le atua. I lotu e fo iatu le nei a fiafi.